Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, ib zaug no ces tab tom yog lub sij hawm uas yuav dub thiab, teb ib zaug no los kuj yuav los nag los thiab na, ces kuv coj nej mus saib tias kuv tab tom yuav ua ib lub nkuaj rau ntawm no ces coj nej mus saib kuv lub nkuaj quas tsev, lub quas nkuaj no na, quas nkuaj no seb lawv tau zoo cas na. Ib zaug no ces zoo li qhov nej pom no, xob tab tom ntsoog ntsoog no yuav los nag thiab na. Xob tab tom kawm ntsoog ntsoog no ces tab tom yuav los nag los thiab ces tej zaum ntshe twb dub na, dub ces ntshe tim tej nag twb los txog puag tim tej thiab. Ces ib zaug no ces kuv coj nej mus saib lub quas nkuaj ntawm no seb nws zoo li cas rau ntawm no no na. Saib rau ntawm no, saib no ces kuj yog ib plag pob zeb rau ntawm no na. Ces kuj yog ib plag pob zeb nyob rau ntawm qhov nej pom no na. Ces ib plag xis mus hmoov zeb, hmoov zeb na. Nej saib pem no ces yog tab tom tsoo tej pob zeb no na. Tab tom kws tsoo tej pob zeb no thiab. Tsoo tej pob zeb no ces yuav coj los txhim rau no ntag na. Tsoo tej pob zeb ces tsoo tej pob zeb no muab coj los txhim rau lub quas nkuaj na. Yuav txhim hauv no tuaj na, yuav txhim hauv no tuaj ces txhim kom siab yam saum no na. Ces cia li muab pob rau lawv txhim na, muab ntiav rau lawv ua ces ob hnub no ces lawv twb ua pob zeb tau nyob thiab ces lawv twb kub tsis tuaj thiab na. Ces ntshe kaj ntug tej mas lawv thiaj li tuaj txhim thiab na. Pem no ces muaj ib tsob ntoo pem no thiab na, ces muab tsob ntoo pem no ntov kiag thiab. Tsob no yog ib tsob txiv uas siab loj tshaj plaws thiab na, ib tsob txiv lim tsib na. Ua txiv lim tsib no ces no ces muab ntov na, vim rau qhov tias nws nyob no ces ua nkuaj rau ntawm no ces tsis zoo li na. Thiab tom ntej no tej tsoo tej pob zeb tom tej no thiab, tsob tsab tom tej no na, cov no kuj yog lub nkuaj tom tom no thiab na. No ces kuj yog lub nkuaj tom tom no thiab. Nej saib tom tej no ces los nag cua xiv lawm xwb na. Cov nej saib nram tej seb. Nej saib nram tej no ces cua tuaj loj kawg thiab na. Tej nplooj hmab nplooj nroos nram nej ua laim ntxiag xwb na. Ces twb yog tsis loj pes tsawg thiab, me me thiab xwb. Muaj tej zaum mas nws tseem loj tshaj no na, loj tshaj no li lawm kaum npaug li. Ces nej saib lub quas tsev no ces muab roo tas li no na. Yuav txhim qhov hauv no tuaj na cov phooj ywg na, yuav txhim hauv no tuaj ces ntawm tej no ces yuav txhim cov pob zeb no qhov hauv no tuaj ces thiaj li zoo na. Yuav txhim kiag hauv no tuaj ntag na. Tej no ces muab tej pob zeb no roo tas no thiab tej ntoo no. Los nag los, los nag los ces nws ntsoog no tiag. Yuav los nag na. Puag tim tej no ces kuj zoo nkauj kawg thiab ntag. Cov tas no ces kuj yog cov muab txiav na, kuj yog cov kws muab txiav tej. Ces tsob ntoo pem no ces tau muab txiav li no tiag li. Ib tug kab rau ntawm no thiab. Kab no yog kab tsaus na, ces hu ua kab tsaus. Puag nram tej no ces lub nkuaj no ces muab tshuab li no tas li na cov phooj ywg na.